Tsiku lachitatu. Ubatizo wa Yesu. Mchaka cha 15 cha mfumu Tiberio, Pontio Pilato anali kazembe wa ku Yudeya, ndi Herode anali kuweruza ku dera la Galileya. Ndipo Anasi ndi Kayafa anali akulu a nsembe. Mulungu analankhula ndi Yohane mchipululu. Yohane anayendayenda mdziko lonse lozungulira mtsinje wa Yorodano ali kulalikira. Anawuza anthu kuti lapani batizidwani ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu. Tembenukani, lapani machimo anu ndi kubatizidwa, ndipo Mulungu adzakhululukira machimo anu. Monga zinalembedwa m'buku la mneneri Yesaya. Munthu ali kufuula mchipululu, ali kunena kuti konzani msewu woti adzeremo Ambuye. Ambuye amaongola njira kuti adzeremo. Dzazani chigwa chilichonse, chepetsani phiri lililonse ndi mtunda uliwonse. Wongolani njira zokhota-khota, salazani njira zazigolowondo, ndipo anthu onse adzaona chipulumutso cha Mulungu. Nanga tichite chiyani? Ana anjoka inu! Mufuna tichite chiyani? Amene ali ndi malaya awiri apatseko mnzake amene alibe, ndipo amene ali nacho chakudya agawenso. Mphunzitsi, ife ndife okhometsa msonkho. Nanga tichite chiyani? Musamakhometsa msonkho, muonjezera. Nanga ife titani? Tichite chiyani ife? Musamalanda munthu aliyense mwakuopseza, ndipo musamunamizira aliyense. Muzikhutira ndi malipiro anu. Tatiuzani, kodi inu ndinu Kristu? Ine ndikubatizani ndi madzi, koma ali kubwera wina woposa ine. Ine sindili woyenera kuti kumasula zingwe za nsapato zake. Iyeyo adzakubatizani ndi Mzimu Woyera, ndiponso ndi moto m'manja mwake ngati chopetera tirigu wake, ndipo adzathira tirigu m'nkhokwe mwake. Ndipo Mzimu Woyera anaoneka ngati nkhunda natsikira pa Yesu. Ndipo kunamveka mawu ochokera kumwamba akuti, iwe ndiwe mwana wanga wokondedwa, ndimakondwera nawe kwambiri. Kodi Yohane anagwiritsa ntchito motani uthenga kwa omvera? Kodi Yohane akuti chani za Yesu? Nanga kodi Mulungu ndi Mzimu akutsimikiza bwanji za ubatizo wa Yesu?